Ureuëng-ureuëng Aceh nyang hana seunang keu peurdamaian hinoe, woe keunoe u Aceh peue nyang hana seunang. Pat nyang hana seunang? Peugah. Kamoe na empat. Na Wali, na Buradak, na Darul Jeunieb, na Ayub, dan lain sebagai jih nyang beutanggong jaweueb di Aceh. Woe keunoe u Aceh, bèk woe u luwa nanggroe. Hana peue urusan. Peugah lam Facebook, peugah inoe, peugah idéh, peugah keureunda. Kita sepakat, apa yang kita hajati, apa kita minati, apa yang kita kehendak, apa yang telah jadi perdamaian, silakan woe u Aceh. Peugah hana peue sapeue i luwa. Ya, Perdana Menteri nyoe, Perdana Menteri hana peue urusan. Ci woe keunoe, pat hana kureueng, peue nyang leubeh, peue nyang kureueng. Sama-sama kita duduk. Peugah asèe luwa, hana peue urusan. Kepada pihak-pihak yang tidak berpartisipasi dalam perdamaian ini, kebanyakan di luar negeri, woe keunoe u Aceh, bèk woe u luwa nanggroe. Hana peue urusan. Peugah lam Facebook, peugah inoe, peugah idéh, peugah keureunda. Kita sepakat, apa yang kita hajati, apa kita minati, apa yang kita kehendak, apa yang telah jadi perdamaian, silakan woe u Aceh. Peugah hana peue sapeue i luwa. Ya, Perdana Menteri nyoe, Perdana Menteri hana peue urusan. Ci woe keunoe, pat hana kureueng, peue nyang leubeh, peue nyang kureueng. Sama-sama kita duduk. Peugah asèe luwa, hana peue urusan. Lewat-lewat lé ka tuléh. Ureuëng-ureuëng Aceh nyang hana seunang keu peurdamaian hinoe, woe keunoe u Aceh peue nyang hana seunang. Pat nyang hana seunang? Peugah. Kamoe na empat. Na Wali, na Buradak, na Darul Jeunieb, na Ayub, dan lain sebagai jih nyang beutanggong jaweueb di Aceh. Oleh sebabnya, ini maaf Bapak Polda dan lain-lain jajaran Forkopimda, bahasa ibu. Mungkin tapeugah bahasa Indonesia hana mangat. Tapi harus peugah bahasa Aceh, nyan leubeh trok sampai trok dalam tuleueng. Bapak Ibu sekalian, selanjutnya dalam momentum Hari Perdamaian Aceh, kami mengharapkan kepada pemerintah untuk dapat menyelesaikan butir-butir MoU Helsinki secara menyeluruh, sehingga kita dapat merawat dan pertahankan komitmen perdamaian yang sudah terjalin dengan baik. Akhirnya, demikian yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf dan segala kekurangan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.